El pronóstico de lluvia, así como de bajas temperaturas, continúa para gran parte de la entidad. Esto a consecuencia del frente frío número 25 que cruza el estado de Chihuahua. Desde el día de ayer fue visible la niebla que cubrió gran parte de la ciudad, lo que provocó también que miles de usuarios de las redes sociales compartieran fotos desde las partes altas donde mostraron el fenómeno meteorológico poco usual en la entidad. Sin embargo, en varios puntos de la ciudad granizó durante esta mañana, principalmente en el sur y centro, lo que también sorprendió a los habitantes. De acuerdo con el Servicio Meteorológico Nacional, continuará este tiempo en diferentes regiones del estado, por lo que pidió a la ciudadanía mantener las precauciones necesarias, principalmente en la presencia de la lluvia. Tiempo.com.mx